Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Устооссэ вылӥ данъетъёсын пусйизы. Пӧртэм ӧръёсын азинлыко тыршись улосчиосмы Россилэсь но Удмуртилэсь кун данъетъёссэ басьтӥзы. Кытчы куто егит эмчиос «Земский доктор» федерал программая лыктӥсь юрттэтэз? Светлана Оконникова кенешиз Пичи Пургаысь ӧнерчиосын. Нош Роман Вагинов вуылӥз Можга ёросэ. Татысь Бадӟым Сибы но Вуж Юбера гуртъёсын улӥсьёс шумпото доразы усьтэм выль сюреслы. Элькун тӧро дорын туннэ ортчем кенешон буре ваёнысен кутскиз. Египетын усем самолётын вал асьмелэн улосчиосмы но. Со Воткинскын вордӥськем Мария Шишкина но Можгаын будэм Юлия Краснова. Нылашъёс Санкт-Петербургын уло-ужало вал. Шаерысьтымы валтӥсь спасатель Пётр Фомин ивортӥз: нылашъёслэн чыжы-выжыоссы туннэ ӵукна Санкт-Петербурге мынӥзы. Соосын ӵош МЧС-ысь ӧнерчиос но психологъёс. Пётр Фомин озьы ик вазиськиз Вотка но Можга каръёслэн кивалтӥсьёссылы. Бырем нылашъёслэн чыжы-выжыоссылы юрттэт кулэ луоз. Юрттэт сётыны дась элькун но, пусйиз Александр Соловьёв. Озьы ик элькун тӧро интыысь кивалтӥсьёслы вазиськонэн потӥз: сак луоно, матэктэ праздник нунал. Ньылетӥ шуркынмонэ митингъёс но, демонстрациос но ортчозы. Соин ик калыкез кышкытлыклэсь утён нырысетӥ интыын луыны кулэ. Вераны кулэ, полицейскойёс али ик кужмоятэм радлыкъя ужало ини. Аппарат кенешонын мукетыз эскерем ужпум шуныт сётонэн герӟаськемын вал. Та пумысен юанъёс туж трос, пусйиз элькунлэн тӧроез. Нырысетӥ кезьыт нуналъёс бӧрсьы 300 котыр авариос пусъемын, нош та югдуръя урод ужам адямиос али но шараямын но, кыл кутытэмын но ӧвӧл. У меня много вопросов же Министерству жилищно-коммунального хозяйства. Пусть разбираются. Это их работа. У меня сегодня вопросы есть к заместителю председателя правительства Андрею Николаевичу Сивцову. Он возглавляет. От каждого я должен видеть эффективную работу. Туннэ та ужпумъя эскеронъёс ортчытэ прокуратура, госжилинспекция. Та нуналъёсы итӥськоз на монополиослы пумит комитет но. Туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз Россилэсь но Удмуртилэсь кун данъетъёссэ сётъязы. Сӥлы каремъёс пӧлын дышетӥсьёс, полициын, оборонно-промышленной огъетысь электромеханикая «Купол» заводын, Ижысь мотозаводын, гурт возёсъёсын ужасьёс. Не только мон басьтӥ сое, басьтэ быдэс коллектив, басьтэ быдэс коллектив. И Азамат, Шайтангурт, Чимкуюк, Кузьымгурт гуртъёсысь ваньмыз, кин котыр ужало. И от лица вань соослэсь вераме потэ: тау, что государство адӟиз, валаз ужаммес. И малпаськом, что уг сётӥське, ужалом тазьы ик. Огазеяськон нунал но Удмуртилэн кунлыкезлы 95 ар тырмон азьын сюлмысьтым шумпотыса тӥледыз ӟечкыласько но Родинамылэсь данъетъёссэ сётъясько, шуиз Александр Соловьёв, ӧтемъёслы вазиськыса. Ӵапак озьы пусъемын тӥляд тыршемды, быдэстэм ужды. Выль сюрес усьтӥськиз Можга ёросын. Бадӟым Сибы но Вуж Юбера гуртъёсын улӥсьёс понна со кема возьмам кузьым. Озьыен, гуртъёс, татысь школаос, нылпи садъёс но возёсъёс уз быре, азинскозы гинэ. Можга ёросэ вуылӥз Роман Вагинов. Уно аръёс Бадӟым Сибы но Вуж Юбера гуртъёсын улӥсьёс сюрес лэсьтӥсьёсты возьмазы. Туэ куронъёссы улонэ пыӵазы ик. Быдэс гужем ӵоже татын техника ужаз, сюй но из ворттӥз, бӧрысь асфальт вӧлдӥз. Табере гуртоос федерал трасса вылэ котькуд нунал куазь шоры учкытэк потыны быгато ни. Тодӥськоды-а, кыӵе сюресъёсмы уродэсь вал? Секыт вал ветлыны асьме калыклы но, автобусъёс но, кудъёсыз ке ми доры лыкто, туж секыт вал. Соин ик мон малпасько, али туж умой, туж шумпотӥськом. Улӥськом вал, конечно, но сюлэммы висе вал. Малы ке шуоно, ветлэммы уг луы ни вал. Тани сӥзьыл вуэ ке, туж алама сюрес, автобусъёс но сюрес урдсы пыро вал, курдаськом вал. Али, ой, туж шумпотыса, туж хоть бизьыса, шуисько, городэ пот. Туфли дасяды ни-а? Туфли дасям. Можга ёросын гинэ туэ сизьым сюрес выльдэмын, нош огъя шаерамы 30-лэсь ятыр гурт сюресъёс тупатэмын, иворто кивалтӥсьёс. Гуртын улӥсьёслы со ужаны, азинскыны выль луонлыкъёс усьтэ. Экономикаын кылдэм югдур капчи ӧвӧл ке но, та уж азинтэмын луоз вуоно аре но. Можгаос туннэ ик выль проектъёс дасяло ни. Проектъёс уже лэсьтэмын ини, лэсьтӥсько ни, экспертиза ортчо. И ӧжытгес луоз сюрес, туэ сизьым сюрес, а кайта аре луоз ньыль сюрес луоз. Но тоже опять шаг вперёд луоз. А уксё тросгес кошкоз, потому что сложнее сюресъёс луозы. Таиз ар сюрес лэсьтысьёс понна туж секыт вал, люкетӥз куазь. Ужъёс кӧня ке ӝегазы, но шумпоттэ мукетыз. Нырысьсэ гуртысь сюресъёсты тупатонлы висъямын 1 миллиард манет. Таӵеез ноку ӧй вал ай. Но буйгатскыны уг яра, кужмогес ужано федерал кивалтӥсьёсын. Вуоно аре но та уж эшшо но мед паськыталоз шуыса. Заявку мы подали на огромную сумму. Какую? Это порядка 2 миллиардов рублей. Но это всё очень и очень, ну, будем говорить, крепко надо работать. Постараемся это всё сделать. И самое главное то, что мы готовы к этим объёмам. Будем работать. Сюрес лэсьтысьёс азе Элькун тӧро выль ужпум пуктэ. Вуоно аре рос-прос выльдоно 20-25 ар талэсь азьвыл лэсьтэм сюресъёсты. Тупатоно луоз гуртэн улӥсь 21 трассаосты но выжъёсты. Роман Вагинов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кырын ветлон дӥсь вылын одно ик луыны кулэ тыл улын пиштӥсь люкетэз. Таӵе ӵектонэн потӥзы Кун Думаын. Курон спортсменъёслы, физкультураен вырисьёслы но нылпиослы дӥськут вурисьёс азе пуктэмын луоз. Вераськон мынэ стандартъёс сярысь. Соосты кутӥзы ке, дӥсь вурисьёс одно ик та куронэз быдэстыны кулэ луозы. ИжГТУ-ын дышетскись сиротаослэсь эрикрадъёссэс утиз прокуратура. Вузлэн кивалтэтэз огъя улониын улӥсь анай-атайтэк кылем пиналъёсты коммунальной юрттэт понна коньдон тырыны курем. Нош со федерал катэз тӥян луэ. Сиротаос вазиськизы прокуратурае. Та ужъя эскерон ортчытэмын но кат тӥян учыр шараямын. Йылпумъянъёсызъя, вузэ ужкагаз ыстэмын сиротаослэсь эрикрадъёссэс тӥясь учыръёсты палэнтоно. Со сяна, анай-атайтэк кылем пиналъёслэсь коммунальной юрттэт понна тыриськемъёссэс берыктоно. Ньыль ар куспын 30-лэсь ятыр ӧнерчиосын узырмиз Пичи Пурга ёрос эмъяськонни. Сыӵе емышез 2011-тӥ арын ужаны кутскем «Земский доктор» программалэн. Бадӟым юрттэтэз егит эмчиослы быдэн миллион манет висъяське. Тросэз басьтӥзы ни. Светлана Оконникова тодӥз, кытчы кутыны малпало ӧнерчиос федерал программаын чаклам юрттэтэз. Пойдём, Аня. Разбудили тебя, да, мой хороший. Пичи Сашалы 3 толэзь гинэ али, уг бӧрды, эмчилэсь верамзэ вала кадь. Небыт куараен вераськиськод ке, соос валало, шуэ эмчи. Егит ӧнерчилэн киосыз пыр нунал ӵоже трос гинэ таӵе тэтэ карисьёс пото. Котькудзэ Татьяна Русанова дыртытэк, вераськыса, лыятыса учке. Угось ассэ но пичи дыръяз ӵапак тазьы ик эскериз аслаз врачез Алевтина Крылова. Со ик педиатрлы дышетскыны мылкыд сётӥз. Она очень тоже меня поддерживала, учила, поправляла. Привила вот эту вот любовь своим отношением даже ко мне, когда она меня вырастила. Она была моим участковым педиатром. Вот поэтому, наверное, я до такой степени захотела быть доктором. Именно педиатром. И нисколько об этом не жалею. Программа улсын сётӥськись 1 миллион манет Татьяна Русановалэн туннэ кияз ини. Егит ӧнерчи малпаське аслыз корка басьтыны. Пичиосты эмъясен ӵош больницае вуизы на невролог, пинь эмъясь но син эмъясь егит ӧнерчиос. Озьы ёрос больницаын врачъёс доры черодъёс кулэсмизы, шуэ эмъяськонниын. Конечно, ми со специалистъёсыз возьмаськом, потому что туннэ нагрузка лечебного учреждения туж бадӟым. В основном амбулаторно-поликлиническая служба, диспансеризация мынэ, медицинский осмотръёс мынэ. Соин ик соос милямды туж юртто, потому что асьсэ валанэнызы уже дипломированный специалистъёс и ӧжытгес очередь луэ. «Земский доктор» программа эшшо одӥг ар ужалоз на. Эмъяськонниын оско, солы луыса егит ӧнерчиос лыктозы на. Туннэ больницалы онколог, пиналъёсты эмъясь хирург, анестезиолог, реаниматолог кулэ. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ нуналысен улон юрттэк кылем муртъёс уйзэс шуныт интыын ортчытыны быгатозы. Юрттэт сётонъя «Тёплый кров» нимам инты пичиолыктэм Троица собор вӧзын интыяськоз. Юрттэт сётыны чакламын туннэ нуналысен 31-тӥ южтолэзёзь. Лыктэмъёс шуныт интын кӧлэм но сиськем сяна, котыр ласянь юрттэт но басьтыны быгатозы. Ӵектосэз дасясьёс верало, доразы вуэмъёслэсь уз юалэ уж кагазъёссэс. Соин ӵош «Тёплый кров» нимам интыын ӵектозы юридик юанъёсъя юрттэт. Ватсалом на, ӵектосэз улонэ пыӵатыны юрттэ Удмурт митрополия но. Шаерамы устоосыз гожъяськисьёс быръемын. Озьы литература удысын сётӥськись элькун премиез басьтоз ньыль мурт. Устоез драма произведение номинациын пусъемын Василий Ушаков «Нюлэс ныл» пьесаеныз, Галина Романова вормиз «Шунды мумы» книгаеныз. Алексей Арзамазовлэн вылӥ дунъямын кылбуръёсыз, со вормиз «Быдэс» нимаськись бичетэныз. Нош Алексей Ельцов пусъемын нылпиослы чаклам «Ми будӥськом» книгаеныз. Вераны кулэ, конкурсэ ыстэмын вал 12 авторъёслэн ужъёссы. Устоен лыдъямын ньылез. Котькудӥз вормем автор быдэн 50 сюрс манет премиен пусъемын луоз. Удмуртия бадӟым ужрадэз пусйыны дасяське. Вирнуналэ шаермылэн кунлык басьтэмез дырысен 95 ар тырмоз. Чапак та нуналэ 1920-тӥ арын Мускоын Вотской автономной область кылдэм сярысь ужкагаз кутӥзы. Со дырысен Удмуртия Россилэн нимысьтыз субъектэз шуыса пусйиськыны кутскиз. Али элькунамы матэктӥсь котырес лыдпуслы сӥзем ужрадъёс нуисько. Палэнэ ӧвӧл кельтэмын покчиос но. Кылсярысь, Ижкарысь 272-тӥ номеро нылпи садын вераськон-кенешонъёсты радъям сяна, удмурт лулчеберетэн крезьгур пыр тодмато. Кылем арнялэн пумаз покчиос доры филармониысь артистъёс вуылӥзы. Нимысьтыз радъям концерт улсын соос пиналъёсты удмурт мифъёсын но Чайковскийлэн крезьгуро сюжетъёсыныз тодматскизы. Нош артистъёсты покчиос удмурт калык кырӟанъёсты дышетэменызы шумпоттӥзы. Кудӥз со нылпиосы мынам бигеръёс, ӟучъёс, удмурт кылэз уг тодо, но соослэн сюлэмзы усьтӥське удмурт кырӟанлы, удмурт крезьгурлы. Али ми кутскимы дышетыны лымытэти кырӟан, но соос туж шумпотыса кырӟало. Группатӥ мыно, ветло кырӟаса, доразы но кырӟаса мыно, ӵукна лыкто но: «Надежда Михайловна, ми дышетомы на удмурт кырӟанэз», — шуоно. Мынам сыӵе сюлэмы шумпотэ. Глазов ёросысь Подино черкогуртысь лыдӟиськонни бадӟым юбилейзэ, 115 ар тырмонзэ пусъе. Глаз ёросын та тужгес но арлыдоез библиотека луэ. Нырысетӥез ик библиотекарь-псаломщик вал Снегирёв. Со ужан кутскиз 1902-тӥ арысен. Екатерина Урсегова данъяськыса усьтэ историзэс утись альбомзылэсь бамъёссэ. Татысь ик лыдӟыны но луэ. 1902-тӥ арын Пониноысь библиотекае 52 воргоронъёс, укмыс кышномуртъёс, 53 пиналъёс гожтӥськемын вал. Гожтэмын лыдӟиськон ӝытъёс ортчытон сярысь но. Со вакытэ улӥсьёслы тунсыко вылэм тодыны Русь шуиськись бадӟым музъем вылын кытын но кыӵе калыкъёс уло. Инмар адями но куанер улон сярысь но вераськонъёс, Иван Грозный сярысь мадёнъёс. Крекнин Василий Степанович, та луэ берпуметӥ священниклэн пиез. Та дышетӥсьёслы туж трос ортчытылӥз ӝытъёс, малы ке шуоно, дышетӥсьёслэн ужзы трос, и ачизэс соос ӧз вуылэ трос книга лыдӟыса. Жаляса верано, библиотеказылэн вужез юртсы ӝуаз, тылпуын ик быризы вашкала книгаоссы но. Но нуналлы быдэ куректыса уд улы, улон азьлань мынэ. Библиотека туннэ но трос гинэ пырась-потась калыкен данъяськыны быгатэ. Бадӟымъёсыз книгаослы сяна огшоры вераськыны, пумиськыны но вуо, сюлэм шугъяськонъёссэс кисьто. Та чебер удмурт кылмы малы бырыны кулэ? Малы удмурт кыл калыке ас кылызлэсь куштӥське? Таӵе чебересь кылъёс сюлэме пыро, шушы, шула, кикы, сӥле, куӵо-куӵо кычыртэ, юбер кырӟа, тёльгыри, ӟоргыли но ӟильгетэ, курись куака кваргетэ, тюрагай но чиргетэ, атас чоръя, курег котка, а изяз экче пылля. Люция Возисова дырыз вань дыръя кылбура, нош мылкыдыз луэ ке, «Купанча» коллективе эшъёсыз доры потэ. Ойдолэ кырӟаломы «Ми, мон гуртын улӥсько» шуыса. Давай. Три, четыре. Шурдыен сайкасько, шур дуре васькисько, ужъёс кылӥсько, мон гуртын улӥсько. Библиотека покчиослы чакламын ӧвӧл ке но, соос но та висъетысь кошкыны уг ӵыдо. Ӵошен уго котькуд уж: лыдӟиськон-а со, суредаськон-а, капчиен но шулдыр сётӥське. Не надо тут обводить ничего, на тебе листочек. Глаз ёросысь тужгес но арлыдоез библиотека юбилеезлы сӥзем нуналэ но бадӟымгес саклык висъяз покчиослы. Шудӥзы но, кырӟазы но, лыдӟиськизы но. Екатерина Урсегова вера: пиналъёс понна улӥськом ук, соослы ваньмыз кылёз: история но, книгаос но. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз, нош выльысь пумиськом котьку сямен ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.